Асхыстын көрімі алыс жатқаны алжылардың қарағына тасталбейін жа. Алының шазал жатқанын шұқта жаларда таңықтап жалар. Қазына учреждениелері, сады тұралары алынанды ағыстар отыркілші шақиқтар өңненші. Шөрімнің бастығы жазы ал шөбі. Аға өткен полысшылар шұрт елері Базапос керенің айғы жатқан кізілер. Бұна да аймақ кінінді шолар қайыс жатқан орыны электронный частық башне жазыпсты. Андоқ календарь бар. Ол ай күннің алыс жатқанын көзіші. Үдек шіл қайдың сап жатқанын көрпаларға шарир. Проекттің авторы Поскеренің айғы жатқан кізі Роман Чылтыңмашев. Аның оқыстанынан прай тоқыстар апарылған. Бүдіргінің көрімін Лондондағы Бигбенге салатио идерге сақыс болған. Че цифрбаттық частар оға арлыға тұршы. Аның ар аның орнына электронный тұрғызылған. Аны Москвадың ағыларға келіскен. Башне шахиқтырдан селегілілші. Олар үлітін әтістерді өскірілгенер прай шетушке шағын түс. Ертен паза ерді, мүнже оға көп машина ертші. Өн жолға сықшатқанарға 5-10 минута жа тұрарға келісші. Светофор жоғыл. Автодорожное кольцо и Даган Сразов. Кюмес Саган Апсонан, как бы, писке ГИБДД, согласование Пирполбан, постмэнде проекты Дага Кирек. И проекты Дага еще пишу с мунг Азара, пиди. Салковый Кирек, Андарах Ахшелар Бесшоғыл. Транспортға иртезерге ой болзын деп, перекресток ортызында улы немес олтырық шилпарған. Орындағы ГИБДД-нің ұстық паста аның үстінде бүдіруг апарарға жарыдығы берген. Шол сөрезіне ол қарығы болбыз. Ештен мұнда башысы машиналардың пробкалары бұл пұршылар немеді перекрестікті. Ам маңызыр апшын кізі елі немесе тұрыбызыр, так и күйірі білір, шақияқтырды, время барын көрір, немесе үйкерік, сақшым, анағандар мұнда асқыс үнінзін, үйкерік болзын. Асықсты көп бүдіруг апарылша, ал өсше жазылша. Пер келген алжыларының хайын Сахандоқ советской гостиницадан көрімі паза аның хосте өсеткен парк тартша. Прайнима иптің сілік. Мұнды үдек Париждің пұлыңызы бар. Асықсты телекайге саблы Эйфелінің башнезы жазапша. Хажан пыстың прикетзелер принимы бір кізі пірді етсалған, екен жазып пасханемы етсалған. И аның соның пасханға алыпыз біле. Сілік көрені. Ал ұртызындағы частық башнені шайғыда шахиқтар шазир, қысқыда дезен ол аймақ өңінің электролампаларынан шарып тұрар.